Herkese merhaba arkadaşlar. Güzel bir şey. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Yaralı bir tane kuş bulduk benim yüzme salonumda. Yani yüzmeye gidiyoruz. Orada yaralı bir tane serçe bulduk. Şu an kendisi elimde. Bakın adını Kömür koyduk. Simsiyah arkadaşlar. Bakın bekleyin. Kızım ne oldu? Lan hayır. Ay kıyamam, ayağı kırıkmış. Arkadaşlar ayağı kırılmış. Bekleyin. Aşağı doğru. Bakın arkadaşlar ayağı kırılmış. Ay hayır. Kızım gel buraya. Hayır kızım düşeceksin bak. Kızım. Kızım sakın düşeceksin bak. Gel. Kızım ay düştü. Kızım niye kaçıyorsun abiden ya? Anne yıkadı. Arkadaşlar kaçtı ya. Kızım kanadın kırık. Ne istiyorsun işte? Ne? Bak seni güzelce aldık. Sana güzelce bakacağız. Sen çok tatlısın. Bakın arkadaşlar bir dakika ya, ışık sıkıntısı var. Işığın güzel. Bakın. Ben boncuk. Ay boncuk ne alaka arkadaşlar? Bu kömür. Biliyorum gösteriyor. Arkadaşlar ben boncukla kömürü karıştırıyorum. Kömüre boncuk diyorum, boncuğa kömür diyorum. Bakın. Daha bu yavru. Bunu bulduğumuzda uçamıyordu. Abi. Enes'in sırtına düştü arkadaşlar. Abi bak dur. Arkadaşlar tam ağaçtan bu şekilde düştü. Bu arada kötü yorum yazmayın kuş niye sıkıyorsun diye. Ben kuşu sıkmıyorum. Abi. Arada şey var. Abi Hem omzuma kuşu sıkıyor olsam kuş bu kadar rahat durmazdı. Abi. Bak gördünüz mü? Direkt kaçıyor. Ben kuşu sıkmıyorum arkadaşlar. Nerede? Böyle tutuyorum. Abi kuş nerede? Kızım ayağım mı kırıldı? Dur bak. Dişi mi erkek? Cici. Ya yapma lan. Cici. Sen dişi misin erkek misin? Ya Enes sen Ben seviyorum. videodan sonra seversin. Cici. Tamam bırak. Bakın Çok arkadaşlar. tatlı değil mi? Kardeşim. Tabletin üstüne gitti. Arkadaşlar Yakala. bunun canını yakmak istemiyorum. Arkadaşlar bırak. Arkadaşlar görüyorsun bunun canını yakmak istemiyorum. Bu daha çok yavru bakın. Kıyamam bunu ben bak. Bak ben buna kıyamam. Göremiyorsunuz çünkü siyah bir şey. Yarısı siyah, yarısı beyaz, yarısı kahverengi, yarısı gri. Yani değişik bir renk bu. Onlarda ne işi Biz var? bunu anne bir iki ay sonra bunu bırakacağız çünkü bunlar ev kuşu değil. İyice iyileşsin, iyice büyüsün. Biz bunu bulduğumuzda bir ağacın kenarında etrafında kedi dolaşıyordu. Eğer annem görmese yemişti değil mi anne? Hayır, benim etrafımda dolaşıyor. Bakın arkadaşlar kuş şu an Abi şu sıkmıyorum kuş şuraya gayet. koy. Enes kuş orada ölür, akşamları kaçar. Akşamları görmeyiz. Ben arada bir su içmeye, tuvalete gitmeye falan kalkıyorum. Enes kutuya koy diyor. Ağız kısmı açık, kuş kaçar oradan. Sonra görmeyiz, uçamıyor. Ayağımla basar, öldürürüm yanlışlıkla. Boşuna kuşun günahına girmeyin. Hayır abim video çek. Ne? Enes bırak. Dur beni odakla. Gıdık. Biliyorum gösteri kuş değil, sadece gösteriyorum zaten. Hayır. Gösteri hayvan değil, sadece gösteriyorum nasıl bir kuş olduğunu. Abi ben de burnuna dokunacağım. Yani arkadaşlar şov amaçlı göstermiyorum. Sadece ne kadar tatlı bir ponçik olduğunu gösteriyorum. Abi bu konuşur mu sence? Ay ne yapacaksın? Al sıra. Benimkini Al. ısırsın. Isır. Ben de Senin ısırmasını da öpeceğim. Senin ısırmayla ne olur? Sen ısırsın ne olur? Öpeceğim. Çok tatlı. Arkadaşlar serçeler böyle şey değil. Nasıl? Böyle neyse arkadaşlar bunu koyayım. Hayır ben seveceğim. Ben bunu koyacağım. Çünkü bu daha yavru, böyle elimden korkabilir arkadaşlar. O yüzden bakın görüyorsunuz çok. Abi. Lan atlıyor. Neyse arkadaşlar gördünüz bunu. Ben şimdi bunu kafese koyuyorum arkadaşlar. Bu gayet tatlı.
Bir şey olmadı arkadaşlar. Tablet düştü ama çalışıyor. Biz bunu kafesine koyuyoruz. Bakın. Görüyorsunuz. Ben sevmedim. Gel kızım git. Ya anne ne yapıyorsun kuşa? Neyse arkadaşlar gördünüz işte. Adını kömür koyduk. Sevmedim. Yaralı yavru bir serçe bakın. Durun şu kafesten göstereyim ben size. Arkadaşlar bakın. İşte burada. Bir saniye. Arkadaşlar görüyorsunuz. Orada buzdolabının üstüne koyduk. Enes rahatsız ediyordu. Arkadaşlar gördünüz zaten kömürü de. Küçük yavru da 15-16 aylık bir şey. Neyse arkadaşlar bu videonun da yavaş sonuna gelelim. Kendinize bakın, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sadıkta kalın. Bay bay. Ayrıca sadık ne ya? Takipte kalın. Bay bay.